¿Sabías que el bruxismo puede afectar a cualquier edad? Desde niños, adolescentes y adultos. Buen día, soy la doctora Narváez Mariela del Centro Médico del Orti-CEMIC de Neuquén Capital. Hoy estamos hablando del origen del bruxismo, ¿sí? Recuerden que el bruxismo es cuando estos músculos, que son los maceteros, hacen presión, producen diferentes consecuencias a nivel musculares y dentarios, ¿sí? Ese hábito inconsciente de apretar los dientes se llama bruxismo, ¿sí? Ansiedad, trastornos de sueño pueden ser, el estrés, problemas de alineación dentaria, consumo de cafeína, de alcohol, medicamentos también. Los orígenes pueden ser también que venga de la columna, esclerosis, lordosis con rectificada, pie plano, algún accidente también de niño, que sea una caída al piso, codazo, pelotazo a la altura de la cara, todo eso pueden ser el origen. Entre lo que es estrés y ansiedad, genera tensión muscular a nivel de la cara, de la mandíbula, y puede apretar y obligar a que los dientes rechinen. El estrés crónico puede aumentar también la producción de hormonas de estrés como la adrenalina, el cortisol, que pueden contribuir también a lo que es el bruxismo. Los trastornos del sueño, como lo que es apnea del sueño, aumenta el riesgo y puede producir bruxismo también. Durante el sueño, el cuerpo experimenta movimientos involuntarios, inclusive ahí el rechinamiento de los dientes. Problemas de alineación dentaria también, la mala alineación de los dientes, una mordida incorrecta puede causar también tensión en la mandíbula, un arreglo que queda alto, un provisorio también que queda alto, que queda en la parte intermedia de un tratamiento y el paciente por X causa no pudo ir a su odontólogo y continuar con el tratamiento. Eso también puede generar una alteración y producir que los músculos hagan más fuerzas y lleven bruxismo también, produciendo causas de dolor de la mandíbula y también dental, ¿sí? Consecuencias musculares o dentarias, ¿sí? Consumo de cafeína y de alcohol también puede aumentar la ansiedad, el estrés, lo que puede contribuir también a lo que es el bruxismo. El alcohol, si bien puede relajar los músculos, puede aumentar la posibilidad de rechinamiento durante el sueño. Y los medicamentos, algunos medicamentos como antidepresivos, los antipsicóticos pueden traer como consecuencias secundarias también un bruxismo. Es importante hablar con el médico, con el odontólogo, ¿sí? El consumo de proteínas. No hay evidencia directa con el consumo de proteínas que cause bruxismo. Sin embargo, una dieta equilibrada y saludable puede ayudar a reducir el estrés y la ansiedad, ¿sí? ¿Qué es lo que nosotros proponemos? Técnicas de relajación, evitar cafeína y alcohol, usar protector bucal, ¿sí? Y realizar ejercicios de yoga facial, cervical. Trabajamos con kinesio a nivel lo que es postura, alineación dental. Tratamos de buscar el origen, como puede ser de columna, puede ser algún golpe, ¿sí? Todo ahí van cambiando y van modificando la boca. Recuerde que trabajamos con niños, adolescentes y adultos. Voy saludando a la gente que se va sumando. Hola Ceci Cos. Lo bueno de una meditación también que nos ayuda a relajar. Cecilia Cos hace meditación, síganla en sus redes también. Nos va a ayudar a bajar la ansiedad, el estrés diario generado también por lo laboral, por lo personal. Las emociones influyen también cómo nosotros respondemos a una determinada situación. Es como el Shenga, se van sumando montones de cosas. Nosotros acá en Odontología Narváez de CEMIC, el Ordi 503 de Neuquén Capital, trabajamos en niños, adolescentes y adultos, ¿sí? En niños, ¿qué hacemos? Vamos cuidando los dientes para que la afección no caiga en los dientes recién erupcionados y generen una lesión ya inicial en los dientes nuevos. En los adolescentes cuidamos la fractura de los dientes, ¿sí? Y en adultos también prevenimos fracturas, tratamientos de conducto
Las terapias son más o menos parecidas, la diferencia es el aparato con lo que se usa y se duerme. Por lo menos el trabajo más fuerte es el primer año, ¿sí? Después se sigue con los controles a nivel odontológico, placas de relajación o clamps en niños. A nivel kinesiológico, postura. Les enseñamos también, de acuerdo a la actividad que hacen diaria, ejercicios de postura, yoga facial, ejercicios en el piso, hay una meditación también. Todo eso se va sumando, y la posibilidad del ejercicio como tercer pilar: yoga, pilates, stretching, salir a caminar, salir a andar en bici. Ahora que los días comienzan más lindos acá en Argentina, que ya estamos cerca de la primavera, apoyarnos también la posibilidad del aire libre, estar la exposición al sol para que nos ayude con las vitaminas, ¿sí? Las vitaminas son antidepresivas también, por eso influyen en el día a día. Espero que les haya gustado. Nos vemos en un próximo vivo. Hasta luego. Los esperamos acá en Odontología Narváez. Sonríen más, aprietan menos, y Odontología Narváez le da paz a tu sonrisa. Gracias por estar.